Marzo 1908, no? Me dixe quando che lavava par queste signore Benetton, che spacava adiritura el giaso. El giaso, spasite che sì, na volta se doparava i spasiti, speta. De Galvan? De Galvan. De Galvan. Sì. E chi ve i dava quei? Gera manco quei? Sì, sì. Parché chi se va? Ma parché che gera giaso sul Sil, da quando che xe giaso? No, sui mastei dentro e vai, no sul Sil. Dopo, quando che roba gera lavada, ndaimo zo parché i scainai, te ga visto? Del Beador là? Co na cariola a brasi cusì, a tiraimo fin zo. E a gaveimo i ampori de na volta, se resentava e po se tirava su, pensa che faimo el balon, tirarla su. Erimo sempre moie fin qua a sera. Quanti schei tiravi alora? No so se se pagaimo al mese, no, alora, al mese. Pagava al mese. E alora no vedeimo ora tirar i schei, se fermaimo del casolin qua da Zorzi e se toimo un chilo de datari. Gera, sì, quei. Basta, basta. Boni gera i datari, che piaseva. Sì. Ma e ora sul Sil praticamente no se ndava a lavar, se ndava a resentarla. Eco, sì. Qui manco, noaltri che jerimo là. Prima lavavi in casa? No, in casa. Dove andavi? Dai Ori, dai Biasetto, eh? Sì, là, là. E là el deposito, cusì? Sì, sì, Totoi. In quante femene jeri? Oh, jerimo 12, 13, 14, masimo. Masimo. Jeri de più, eh. Jeri de più, no. Proprio preciso no savarìa dir. No, fisi jera, jera un po', dopo jera i ambulanti anca, no? Sì, dopo. Come saria i ambulanti? Quei che vegnea magari do volte a setimana. Do volte a setimana, sì. Fisa jerimo mi. Jeri in sete, oto. Jeri mi, cosa? A mujer del maresial Fiorotto. Come se ciamava? Ah, cosa, i ciamava Bison, cosa xe de casa? Va ben. No, speta, speta, qua, i ciamava Bison, ma Fiorotto, a ga sposà Fiorotto. Dopo. E po jera Biscara. Nome, nome, nome. E cosa. Biscara deta Cicare? Cosa xe el nome proprio preciso? No, che jera Biscaro. Ma a Cicare Biscara vegneva. A Cicare, sì, a Cicare, sì. E alora po Palma vegnìo tardi. Palma vegnìo dopo, tanto, sì. Jera, dopo che jera, a cosa, i Mureato, proprio de vece, do, Aida e Amabile. Da Spersanigo, da Spersanigo. E vegnea fin da Spersanigo, fin qua? Da Spersanigo, e dopo che jera i cosi, un can, e Pasine, do de Pasin, che jera, che vegneva Maria e... Me ricordo, mi, ma un fiatin a volta, parché dopo tanti ani. Dopo sensa preaviso. Tanti ani, no, ma dopo tanti ani. Ma dopo Catina vegneva. Catina xe vegnua dopo. Oh, che jera, speta. E ghe ne jera ancora da Sendon, ma no me ricordo i nomi. E fin da distante cusì te vegnea? Mi, da Spersanigo. E stavi a Spersanigo, eh? Sì, sì. Dopo che ga sposà lu che abitava qua? Sì, sì. Lu abitava qua, invece? Sì, sì, sì. Ma dopo no son pi vegnù. Ah, ga conosuo so marìo qua, alora? Sì, mentre che lavava? Sì, e dopo... E alora faseva conquiste ste lavandarie? Ah, sì, ciò. Sì o no? Parché alora dixe sì o no? Scherso, tanto par schersar. No, ma jera bele tose, vol dir, ste... Sì, ma na volta. E jera come el miel, vegnea tosati là o no? No. Sì. I soldai vegnea, ma vuoi che i me vardase? Parché? Maria Vergine, che so parone. Sa chi che come che ga fato a trovarlo? Lu solo vegnea drento, lu solo vegnea drento. Parché lu vegnea drento? Parché jera incotolà co lu. Parché ghe fava tuti i lavori, ghe giustava i mastei, ghe giustava, ghe fava tuti i lavori. Ah, proprio. Capìo? Ma se no no vegnea drento nesuni. No vol... Sai che un soldà magari me disese: "Oh, signorina, ghe ofro na sigareta." Oh, guai! No so mai, ma do guardie tremende, alora. Mama mia, altro che finansa. E ga anca rason, parché se no... No ghe ne frega gnente. Mi no ghe davo gnanca torto serte robe. Cusì. Varda che bel posto. Beh, intanto che pensa che sia da scrivar libri su ogni persona, ma no poso. Par el momento me contento aver un'idea, insoma. Sì. l'idea. Ma quei veci che gavemo qua noaltri, che de qua, de via Alzaia qua. De via Alzaia, lori sa più de tuti, pol eser lori. Eco. El nome me lo ga dito, Cecon Ida, e so marìo invese se... Schiavon Angelo. Schiavon Angelo. Eco, ma sempre restando a ste lavandaie, iera in 12, 13, e ora come lavavi? Cioè, in che modo lavavi? Lavaimo dentro sui mastel su, sui toei là. Co iera lavà, meteimo su sta... Qua cenere, chi ve dava cenere? No, cenere meteimo più de soda e saponina. Ah, no cenere voi? No. Iera roba industriale, parché su le case dei contadini lavava co a cenere. No, ma xe un altro discorso. Invese, parché un altro discorso? Parché par fameja se podeva far poca poca de cenere, sì, sì, par, ma invese qua no, in fameja. Ma lori che lavava careti de roba. De roba, tanto. Fornase. E ora valtri cosa usavi valtri? Saponina e soda. Saponina, che roba saresi sta saponina? Na polvere, na specie de detersivo. Brusa e man. Brusa e man. E gavevi i guanti ora? Oh, e man rote. Guanti. Da pianzar co se meteva e man sul mastel, guanti. E man se rovinava, ora? Ciò, sì, a soda po magna. Sì, sì. Specie d'inverno o sempre? Sempre, sempre, sempre. Ma e man xe bele sue deso, no xe mia... Ah, buongiorno, dopo 60 ani. Pol dir, ma no gavì ciapà i dolori, roba del genere? Eh ben, i dolori se sente, i dolori. Ma no se man intorcołade, tante persone che... No, no, no. E che tipo de operasion faseva sta saponina? Chi ve la dava sta saponina? Lori, lori. Butavi dentro, come faseva? Me dise in do parole, sì, cioè, come che... Preparaimo l'acqua calda sui caliere che iera inmurae. Ah. E dopo... Quante caliere che iera dentro? Do, tre? Do. Do caliere. E dopo meteimo meza acqua calda e meza freda. Ieri valtri che scoldavi là el fogo, impisavi el fogo valtri? Sì, sì, sì. Ndava col fogo, con legna? Fogo, con legna. E impisavi el fogo? Fogo, legna, e dopo co l'acqua iera calda se butava, preparaimo i mastei, preparaimo co roba biancaria dentro. E dopo ghe butaimo l'acqua calda. E a colorà soto? No, da parte, che colorada no ghe ne iera gnanca, parché lavaimo coi soldai. Eco. E lo butavi sora un poco de saponina e de soda, soda, sora acqua calda. Eco. Quante volte rusavi? Cioè, quante volte fasevi el pasagio col savon? Insabonavi na volta, come fasevi? Na volta, basta. Insabonavi na volta, sì. E dopo? E dopo sbateimo fora sui mastei e rusaimo coi man. No, però, questo discorso. Parché ciapà sorpresa cusì, a longa. Lori ciapava sto misiol, no, par modo de dir. Iera, lori scopo che se trovava. Sì. E rusava, sì, sì. Iera i ampori, no? La spaseta i gratava. Sì, i gratava. I gratava co sta spaseta. Sì, lo so questo. E quando che iera gratà, che tornava a far el bagno, dopo i meteva in grumo là. E dopo, quando che i ga fato tuto el grumo, iera ndà sul sì, sul sì. Sì, ma vojo dir, el primo, na volta sola, insoma, col savon pasavi, na volta sola col savon. Basta, basta. E vegnea ben steso? Come che vegnea? Come che vegnea? Dopo, come che vegnea? E ora, un giorno, in moia, no lasavi gnente in moia? No, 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 no. Fasevi diretamente ora? Diretamente. Rivava la matina, scominsiavi la matina co l'acqua calda. Lavaimo e dopo, co iera finìo lavar, vegneimo resentar. Steso giorno? Steso giorno. E ora un giorno fasevi el mastel, insoma? Un mastel? No, no, vojo dir. Careti? Careti no, mastel, schersi, cosa te faimo ora? Ma parché te davi a cotimo? No, no, un tanto al mese, ma cosa vuoi? Sempre soto? Sempre soto. Ma voi, insoma, no xe che, parché go parlà co altri contadini, invese, prima i lasava a moio, dopo el giorno dopo, fameje. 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 Ma gnanca soda ti meti in contadini? Gnente, sì, sì, sì. Roba che frega, no? Roba par i soldai, tuta roba par i soldai, no? Iera roba solida, isteso, iera bona roba. No se rovinava co sta soda, come che dixe lu? Xe logico che se brusa. Par forsa, ma dopo el governo xe ndà, no se brusa, eco. E el governo dopo xe ndà, eco, no? Ti vedi che, sì, che buta, beh, che roba lavavi valtri, de? Tuto, tuta biancaria completa, mudande, camise, maie, tuto, tuto, tuto. E dove ndavi tor sta roba? Al distreto, dritto. Chi ndava a torlo? Ah, el parone con cavai e careti. Caldato. Lalo. Lalo Caldato. No, Lalo Caldato, Giovanni Caldato, Giovanni. No, Favareto iera de casa. Favareto deto Caldato? Ancora prima, prima de lu iera, sì. Prima, iera favorito prima del caldato. Sì. Iera dopo, iera favorito o caldato? Prima favorito e dopo caldato. Favorito iera su a casa del caldato. Ma dopo andava. Iera su a casa. Ma dopo andava caldato, dopo? Dopo andava caldato. No, no. L'alo sì, dopo. Prima l'alo. O prima o dopo l'alo. No, l'alo sì. Ora no me ricordo. Ho capìo. Ah, tante volte, sì, sì, prima o dopo. Anca a menarla via. E dopo che ga fato el carioto, no? No, anca a menarla via andava. E l'alo, cioè, favorito, chi iera el favorito? Anca. Iera fagno de chi in casa, e chi saveva el numero? Quante ore lavoravi? Dae 8 ae 8. 12 ore. E un'ora? 13 ore, anca. Un'ora par ferme par magnar? Oh, scherso! Come un'ora? Un'ora, sì. Iera un'ora. Chi gaveva i careti coi scae, su rode, coi strichi. Careti coi scae. Dio, così mio, ostia. Eco, eco. Ah, i careti li ga fati lu. Come ieri? Che nome che gavevi sti careti? Come ciamavi? Infati, dixemo carioe, sì. Carioe che gaveva rode. Carioe a due rode. Carioe che vegnea trainae da un cavalo, però? No, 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 no. Ah, ma no. No, no. Ah, par andar dentro, par andar zo pal Sil, no, anca par, no, anca par strada, iera largo cusì, no? Come un careto quasi, co due rode. Lunghi 2 metri. E ghe iera le gambe che stava in pie, no? E come carioe, quanto longhe iere ste carioe? Iera 2 metri. No, vegnì giù. Iera più o meno mesi, eco, coi manichi e tuto. Eco. Ma el piano de carico, el piano de carico, quanto sarà stato? Larghe 80? 80, po iera le rode. E lunghe circa? El piato iera da qua al muro, no? 2 metri abondanti, ora? No. 2 metri? El piato. 2 metri, parché iera, E in più che gavea, cosa che ga dito? No, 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 no. I strichi parché andava su l'acua. Ah, lunghe. E più strichi. Ah. Iera i toi su. Soto, sì, toi. Iera i toi? Iera i toi, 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 no strichi. No strichi, toi. Ah, toi. E parché parlava de striche? Chi parlava de striche? Mi go dito de striche, ah, parché me pareva che gavea dei strichi. No, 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 iera toi. Iera i toi, no? Piato, proprio piato. Toi, toi de cosa iera? De che legno? De abeo? Sì, ma el legno, l'abeo iera? Sì. Tuto, e rode invese in cosa iere? A roda? Che no, ancora el campion. In cosa iere ste rode? In che legno? Olmo? De cosa iere? No, sì, iera de olmo e robina e altro. L'olmo, come se ciama quel torno? Robina. E robina? Sì. I ragi iera in robina. I ragi e robina. E queo tondo? In olmo. Olmo, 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 qualunque legno, insoma, roba dura. Roba dura. No, no, me dixe, mi go dito olmo par dir, sa, no so. Sì, sì. Ovvio, queste iere le carioe, insoma, sì, che valtri spenzevi par andar dove co ste carioe? Da casa? Da casa, no. E dopo vegnevi anca su co che carioe, eh? E ieri bone? Par forsa. E spenzeva in do persone? Sì, dopo bisognava che andase par i campi, eh. Come fasevi a spenderle? Come fasevi? Ai campi, sì, alora. Varda, mi spenzevo su. Ah, uno tegneva i stanghi, in do. In do tegneva i stanghi, uno parte fa parte, ora. Sì, iera pesante. E stanghe? Roba moia. Stanghe o maneghi che tenevo? Sì. Stanghe, proprio. Maneghi, stanghe, maneghi. Sì, ah, no, la parola nostra saria stanga. Bisogna dire, in do che vegneva adiritura. In do, ah, già. E dopo andavi pa i campi a far cosa, pa i campi? Meterla fora, che se sono. Tirarla sui feri, no? Ah, sui feri. Come ieri tegnui su i feri? Con, sì, no, con forcon? Con forcon. Coi pai, no? Coi pai. Iera robe fise sti feri o sì, sì, iera fisi? Sì, sì. Sui campi de chi andavi? Sui de lori. De lori. E sempre valtri che spenzevi su? Sempre noaltri da musi. Iera un lavoro, pesante. Più pesante d'inverno o d'istà? D'inverno, iera sempre moie fin qua, sa? No, gavevi un traverson, qualcosa. E cosa che serve un traverson? Ah, e va a baso, portar baso roba moia. Quela che rasentà la porta su, voia o no voia, se pusa sempre qua, e buta su la cariola. Che traverson iera, de cosa iera? De teo de tenda, i soldai. Tende, tende soldade. Doveva eser impermeabile? No, no, dai, gera mia impermeabile. A quanti ani che ga scominsià a far quel lavoro de lavandaia? Ah, da zovene. Cioè? Quanti ani? E ciò, dopo le scuole? Ga fato le scuole? Go fato le scuole dopo, sì, dopo finìo. Fin a tersa, a quarta, che clase che ga fato? A quarta e basta. E dopo xe ndà a lavar subito? Lavar subito. Chi che ga trovà el posto? Insoma, noaltri semo vegnui vedar. Come mai da Spercenigo xe vegnua fin qua? Ah, sa, che el ciaco e camina, sa. Gaveva trovà qualchedun, qualche amico? No, no, cusì, i ga dito che ghe gera sta lavandaria, che tuti su tose, insoma. E quanto ve dava? Se ricorda el prima paga che ga ciapà? Quanto che ga ciapà? Poco, un mese, a pensando, no me ricordo gnanca, ma so che... Dir la busia. Cosa compravi co na paga? Cosa ve vegnea? Spendendo tuta la paga, no so, cosa ve vegnea? Cosa vuto che me vegnise? De un mese, a paga de un mese. Do traversoni de sì e no. Poca roba? Sì, gnente, no, poca, cosa che me vegnise. Casa, portavi casa qualcosa in fameja? Poco, poco, gnente, poco, gnente. Però par cosa andavi a lavorar? Ciò, star casa. E casa gera peso? Gera peso ancora. Ciò. Quanti ieri in fameja vostra? Ierimo me papà e me mama. E me fradel sposà, coi fioi. E in tuto, cioè, quanti? E ciò, prima ghe gera pochi fioi, ma dopo ghe gera sie fioi, me mama e me papà, par fortuna che ghe gera pension. E gera fia unica, ora? No, no. Quanti? Ierimo sete sorele. Sete. Ma quei gera sposai tuti. Me papà che gaveva pension, par desgrasia, xe morto me fradel in guera. E ora se tirava avanti. Sete sorele solo ieri, o anca, no, o anca un masco? Tre fradei. E tre fradei, ieri in 10, insoma, fioi. Sì, sì. Più altri, quei de so fradei. E ora par no star casa si ndati in serca, par forsa, par forsa. Go capìo. Gavevi trovà sto posto che gavevi sentìo dir, si vegnui qua, go capìo. Va ben. Però qua mi penso de aver capìo più o meno. Eco, ora. Ma gera qualche truco particolare par far manco fadiga, no so, par far diventar la roba più bela, gera qualche modo de scampolar? No, no, no. Gera tuto, qualche peocio se ciapava. Anca peoci ciapavi, anca valtri? Ciò, ciapava roba sporca, la portava sui mastei, qualchedun se tacava, no? E dopo? E dopo, co ndava a casa che sentia spisa, ciapava un mastel de acua, la roba, butava tuta su la caliera da lisia, el boio. E mi me cambiava de tuto, ma i sparia subito, no i vegnava mia. Ma qualche soldà gera pien. E dopo fin a quanti ani che ga scominsià? Da apena dopo scola a fin a quanto che ga durà a lavar? Quanti ani, no, poi ndava via. Dopo quanti ani che ga lavà ancora dopo? Ciò, co fava amor lu, dopo no lavava altro. Quando se ga sposà no ga pì lavà? Ah, no, gnanca prima. Go fato amor a lu, dopo go cambià mestier. Che mestier che ga fato? So ndà su l'albergo bolognese. Sempre a lavorar? A servir, netar par tera, far cosa? No, mi gera far camere. Far camere. Ah, par Dio, ora. Na bela diferensa. Stava ben, anca la paga gera diferente. Tuto gera diferente, anca la pignata. E come che ga fato a trovarla l'albergo? Par carità, i sercava asai. Go capìo. Mi, varda, no go mai fato fadiga a trovar, né par mi, gnanca par me fioi, xe vero, Dino? Tuti de bando, tuti no trova posto, mi, me fia xe vegnua via da un paron parché lu se ga traslocà via, e ga dito, ciò, mi, a Michela, ndar a Mansuè, e Ceo, mi... Ceo, me diga la data precisa. 1902. Angelo Schiavon, 1902, giorno e mese. 5 agosto. 1902. Nato in sta casa qua. Nato che me sorela che saria 100 ani che xe qua. Anca so papà xe nato qua? No so, no so, no. Se no xe nato qua, che gaveva un ano, un ano e mezo, cusì. So papà. E sempre so fameja dei Schiavon, sopranome, che sopranome che gavevi? Cosa i ve ciamai? Tanti i ciamava el Mago, tanti i ciamava... Parché el Mago, voi? Xe stà na minda, sempre Schiavon. Schiavon. Ma, go capìo, ga sempre fato el falegname anca so papà, no muner. No, sì, artigiano. Me papà fava el caraio. Carero. Carero. I stava cari, insoma. Dentro un mulino, eh. A casa, dentro el mulino. E i stava ligati a roba del mulino. E lavorava. E iera artigiano par conto suo, insoma. Sempre qua, su. No par conto suo. Ghe iera la botega, ghe iera anca el capo, qua, no? Ma questa no iera na casa sua, sta casa qua? No. Qua no xe mia, gnanca deso. E mi, ah, questa iera, de Mandelli. Questa iera la casa di Mandelli. Mandelli, sì, ciò, go dito che xe Mandelli. Questa iera la casa di Mandelli, alora. Tuto quanto, sì. Fata aposta per i artigiani, alora, par chi iera sta casa? No. Qua, noaltri iera in afito. Sì. Iera in afito parché iera par campi de tera. Go capìo. Ma abitava zente che lavorava pa lori, insoma, qua? No, no, altri no, da deso, iera chiusa, no i trovava qui, da là, no. Che xe me nono qua. Che xe me nono qua, no. Ah, anca so nono abitava qua, alora? Eh, sì. Sì, che xe ndato qua so pare, qua, xe ndato qua so pare. Sì, go capìo. Va ben. E ora praticamente so nono xe vegnù insieme co lori, praticamente, parché lori xe vegnù nel 1870, qua circa. No, me nono stava a Fiera, stava a Fiera da lì a la farmacia. Se lu xe del due. A casa vecia. Ah, go capìo, sì. Se lu xe del due. Ah, xe ancora che casa. Sì. Iera quel toco de tera, dopo lo ciapava qua. Go capìo, va ben. Me mostra ora come, che tipo de lavori che ga fato, che sa che... Ma ve mostro robe. Sì, ferro o de aluminio, no? Sì. Ma na volta iera de legno. De legno. E che là fa, el ferro. Ah, infati, go visto sti tronchi. E sta butà via, no xe mia caso che... Lu qua nela so botegheta qua faseva tuti sti lavori. E che gaveva tanto lavoro, oltre che par i muini, eh. Ma no, iera morì da fame però, parché se ne fa poco. Mama mia. I iera bravi, i artisti, i lavorava tanto e te morivi da fame, parché iera cusì. Sì, co l'ultima guera che go fato do ani, sì, iera molto facile, e ciapava 10 franchi al giorno. Ostrega. Do ani mi ciamavo. Pur esendo del due, a 40 ani xe ndà via? Ma in Croazia, compagnia presidiaria. Ah, go capìo, e faseva questi? Anca e bote fasevo lu? Tuto, sai, ma tuto quanto. Ah. Ma ti fai le robe, qua manca le coverte, e no stava finire. Parché iera del tone rigato. E lo portò via? No. Mi volea i stecioni, ma i volea compare, i volea interi. Mi go visto la malparata, no go vosùo compare i stecioni. Go dito che li cropa lu, ghe go indicando chi iera, no? E no te lo trovi? Iera da Sardone qua. No iera Sardone, che là. Sì, sì, sì. Di, a Isotta Fraschini. Gaveva robe de legno? Robe de legno. E che iera Murano, e po aiutarli, come se podeva fare? Bisognava metarghe n'altra lamiera che metevimo fora, parché i stecioni iera riusi, ma dove favi stare Isotta Fraschini, no so. Ma e coverte iera in do tochi, in do tochi solo. Noaltri deso metemo sinque tochi. Ma e ruote dela Isotta Fraschini iera in legno, alora? E coi sercioni de fero anca quee? E prime, alora? E lu, che ano sarà stato? No, no, no. Anca coso, Vario e coso, e Ugo Piovesan. Sì, Isotta. Ma far na roda, alora, da cosa partivi valtri co na roda? No, ma che ano fai, sì, va ben, ma par piegarlo, che me disevi che lo sagomavi valtri. Legno? Come? No, no, segaimo. O segavi? Faimo a sagoma, dopo segaimo sul tronco. Bisognava che fose belo groso, alora, sto tronco de legno? No, andaimo serca se iera storto, no? Ah. Sì, la roba storta. Par lavorar manco, par lavorar manco anca, no? No, parché vegniva anca de pì, parché dove vedo, quando storto, Ho capito. Bisogna far robe preciose, no sta mia. Perfeto. Saria un discorso, ma